Apar ne lo. Nahok dam longlelo ke Manja. Apa hem chedam-i an chalo address. Chelon, o ma chelonle ma mane a-color pen amonit pen. So hello family, welcome back to my YouTube channel Arun Bor Family. So donmar atum aphrangsi kadokave aphan sitame adap keme kardom pajir-iklo, kardom. Kardom. Anparta non pisi netum klemji ma putang ke di sila tem ya. Choi. Choi lahan di choi order pi amatsi non choi mane unboxing lo mate kehegi pe di lasi achoi langme-o ma langno ma nanglitum aphan sitame nangpaklang ponji pi le di. Lasi kadokave sitame nanglang tha de lasi non abangke kehekpo lasi nangpaklang ponpo de ho bag kem lo bai lang donmar atum. Ama nangning arong ma arong lo. Arong lo. Longle pin lo. Choi longle arju ding lo dina. Oh. Non hekpo de lasi nanglangdun de ho. Yo, non choi heklo de donmar atum abang. Lahan di choi kenam pe peningkan isi ateng lo ya non. Aningkan ijutpo. Aningkan ijutpo aphansi December pini an. Chuni ya dong. Aset. Tu. Lasi order pini chini de mati lasi chuni do ma. Order pi yo ya lo la na than the ya lo ya. Mane la choi pen kelongle arju dingpiklo peningkan isi pen ke la ekta ave lo ya order pi. Lake achoi lo. Ya. Nanglang na, langme ma langno. Langme lo, ning hang-o lo niki. Bai thek-o le. Nah, la de ya choi abang ya donmar atum ya, labang ya pen lo ho. Ya, churni ke la. Churni la la. Pade la chithik ni chithik ni chipun. Thang nam la. Chipun nam la. So donmar atum non abangke hem asor di mane laso achoi hek tang ejar elo mode di lasi non abangke chingthang ejar elo de lasi chelon ma chelonle ma nanglitum aphan nangpaklang po de nanglangdun ya. Tren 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 ya. Dong ne de kachemat lok lang ya nangpanung ko ya na ya. Dress abang ya. Bindi chilo chitchur theklongle de. Oh. Yo chelon chelonle back camera pen nangpaklang po de ho. Apun abang camera klar ongchet ma di DSLR man lok ho. Chelon ma chelonle ma comment along pi-un de kadokave sitame ya. Tani ai ning arong lo ne chini ne lasi nang order pi kan. Alang han loksi tin ne ke alang si order loksi. Dor abang do-o-li de 485 rupees. Ya. La ananda dopiklo. Ye. Chelon pi kan de. Ni charong ong anita. Laso choi pen ala dam-i bola. Dam-i chini dala. Apor ong pale sina. Apor ne lo. Nahok dam longlelo ke Manja. Apa hem chedam-i an chalo address. Manja. Bang na ni picnic kepajui pon mo ya avelo Manja pajui pon polan avelo December ahut along malam de. Ya, lahan de address abang ya. Sama, chelon, o ma chelonle ma mane a-color pen amonit pen. Chelon o sama ya ne chetheklong ya the. Piso binang mo de chelonle pulote mo nang sabar ta. Anke pini video ke la-an de ho donmar atum kadokave sitame. Bye bye na. Bye. Bye.